Hver eru markmiðin hjá stigameistara kvenna 2016 fyrir árið 2017? Ég að gera betur enn í fyrra. Hvernig er það hægt? Það er einhverjir titlar sem á eftir að einbyrða. Já, það má leggja 2 og 2 saman og sjá hvað titlar eru eftir. Hvernig ertu búin að vera æfa í vetur? Búin að undirbúa þig vel? Já, mjög svo. Búið mikil stígandi í leiknum, þannig að ég er bara bjartsýn fyrir sumarið. Er eitthvað sérstakt sem þú þurftir að bæta sérstaklega? Bara komið meiri stöðuleika á sláttinn aðalega og alltaf stuttarspilið, það má alltaf bæta það. Og markmiðin í sumar að vinna allt sem þú ferð í? Maður fer alltaf hvert einasta mót til að vinna það, sko. Maður er ekki til að vera með, þannig að það er markmiðið alltaf. Hvernig svona horfir á þína framtíð í golfinu? Ert þú að gæla við svona atvinnumennsku? Þær hafa nú gefið tóninn, Ólafía og Valdís. Algjörlega, ég er að fara út í háskólanum í haust og ætla að taka bara að mynda stöðuna eftir hvert ár þar, sjá hver ég stend og fara að sjá vonandi atvinnumennskuna eftir það. Horfur öðruvísi á möguleika margra ungra stúlkna að ná svona, inn á þessa mótaraðir eins og þær hafa gert? Er þetta svona, getur sagt, er þetta raunhæfara heldur en þú átti von á áður? Já og nei, sko, það er bara búin að ríða brautina fyrir okkur og búin að koma að sjá fyrir okkur yngri að þetta sé hægt, að það er það sem skiptir máli. Að andlegi barriér er farinn. Þetta er hægt fyrir okkur Íslendingana að fara á þessar mótaraðir. Og það er leiran í fyrsta mótinu hjá, hvernig leggst það í þig? Þú hefur oft spilað vel þar? Já, algjörlega. Leiran er fítvöllur og ég alltaf spila vel þannig að líst vel á það. Þannig að þú ert bara bjartsýn svona á golftíðina 2017? Algjörlega, bara geti ekki ánægðari. Gangi vel.